Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Imi wen-d-sekneɣ Spider-Man, c'est pas pour rien. Tissist. Et donc, ad wen-d-nɛawed lḥaǧa, ad wen-d-nɛawed ḥaǧa ur ẓrin ara ṣḥab n tmurt, ṣḥab les immigrés yellan dagi di Fransa neɣ di l'Europe, anida jamais hedren-tt-id. Nekkni dagi nettɛic di Fransa, neqqar-as kra wid i yellan deg tmurt qqaren-as sɛan zzher ttɛicen di l'Europe, wid i yettɛicen di l'Europe qqaren-as sɛan zzher wid i yettɛicen di tmurt. Donc nehder-d f l'éducation. Acuɣer d l'éducation? Anida zik-nni nekkni d tamurt i d-ittrebbin dderya. Dderya i yellan responsable, ça veut dire zemren i yiman-nsen, zemren ad selken iqerray-nsen, xeddmen, ur ttcetkayen ara, tteklen f yiman-nsen et tout. Alors que dagi di Fransa, cic, wara yi-d-yinin anwi i irebban dderya-s. Anda lliɣ nekki, même nekki ttekkiɣ s zdaxel. Ur rebbaɣ ara dderya-w nekkini. I ɣ-ten-id-ttrebbin d wiyaḍ. Tṛebba-yaɣ-ten lḥukuma, tṛebba-yaɣ-ten lkulij, ṛebban-aɣ-ten imeddukal-nsen deg berra, ṛebban-aɣ-ten les politiques, ṛebban-aɣ-ten les médecins. Mi yiwen ma iṛebba dderya-s di l'Europe neɣ di tmurt. Yiwen, ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Cic, init-iyi-d anwi i iṛebban arraw-is. Aha, cic. Avant, ad wen-d-iniɣ d acu i qqaren les immigrés zik, nekkni, personnellement, même nekki nniɣ-t-id. Tfehmem-iyi-d? Neqqar ad nawi dderya-nneɣ ar tmurt, ad ten-id-nṛebbi din, arma meqqren, ad ten-id-nerr ar Fransa. Voilà d acu i neqqar. Les immigrés merra, la plupart merra, akka i qqaren. Acuɣer? Parce que di tmurt, c'est un exemple. Nekker-d nekkni, on était responsable. Nelḥeq-d ar deg ar Fransa, on est responsable. Mais la société dagi di Fransa, anida nenna-d yiwen ma iṛebba di Fransa, yiwen ma iṛebba dderya-s. I ɣ-ten-id-ttrebbin d berra, i ɣ-ten-id-ttrebbin d lḥukuma, i ɣ-ten-id-ttrebbin d lkulijat, i ɣ-ten-id-ttrebbin d ayen nniḍen, mais mačči d axxam. C'est pas une insulte. Allah ɣaleb, amigré i yellan di l'Europe, ur izmir ara parce que teqqen-it la société, ur izmir ara ad iṛebbi dderya-s. Avant ad uɣaleɣ ɣer tagi, ad wen-d-ḥkuɣ une histoire. D lɛali-tt mliḥ mliḥ. D yiwen d aẓru neɣ adɣaɣ, une grosse pierre. Tella akka deg la plage. Teṭṭalay deg yefrax, deg yetbiren, teṭṭalay deg tzemrin, teṭṭalay deg kullec et tout. Umbeɛd yiwen wass kan, teqqar-as: "Wissen d acu yellan daxel n lebḥer-agi-nni?" Ini-as: "A wi yufan ad ruḥeɣ ad kecmeɣ ɣer lebḥer, ad ẓreɣ lḥut, ad ẓreɣ les algues, ad ẓreɣ le corail, ad ẓreɣ les requins, ad ẓreɣ kullec akk et tout." Yettru udɣaɣ-nni, yettru, yettru, yettru. Yiwet tikkelt akked yiwen kan, irfed-d adɣaɣ-nni kan, iḍegger-it ar daxel n waman. Adɣaɣ-nni yekcem ar daxel n waman kan, iṭall lḥut, les couleurs merra, le corail, les requins et tout. Ifreḥ, ifreḥ mliḥ, mliḥ. Safi, ilḥeq-d lweqt kan, ini-as: "Ayu," ini-as, "a wara yeẓren igenni, a wara yeẓren tizemrin-nni, a wara yeẓren ifrax-nni, a wara yeẓren akk ayen, la nature." Yettru imi yella daxel n waman. Ce qui veut dire, au fait, nekkni newweḍ-d une société anida ur nesseqnaɛ s kra. Ayen i ɣ-d-yefka yiwen ur nesseqnaɛ ara. Ayen neṭṭalay tura, ayen ara ɣ-d-fken nekkni lḥaǧa, neṭṭalay-asen d lḥaǧa n wayen i d lɛali. Dagi mi ɣ-d-fkan tagi, ça veut dire d tihin ay axir. La preuve, imi ara k-inin axit, ata, ad k-ssextireɣ gar snat-agi-nni. C'est la même chose. Mi ad teṭṭleḍ, as-tiniḍ, "Awa, ad refdeɣ tagi, tagi axir, tagi axir." Ad k-d-fken la même chose. D ayen yellan dagi, yellan dagi-nni. Umbeɛd, as-tiniḍ, amek, as-tiniḍ, "Awa, anta ara xtireɣ", ad tɛerqeḍ. Nekcem deg yiwen le doute. Le doute-agi-nni, d acu i ɣ-t-id-ixedmen? I ɣ-t-id-ixedmen d la société, i ɣ-t-id-ixedmen d les problèmes. Et donc, tali wen-d-ḥkiɣ l'affaire-agi n udɣaɣ-agi-nni daxel n waman, wen-d-ḥkuɣ l'affaire les immigrés akked ṣṣḥab n tmurt. Donc, nenna-d, les immigrés dagi-nni, lḥukuma i d-ittrebbin dderya-nneɣ. Amek i ɣ-tṛebba dderya-nneɣ? Ils ont fait des lois. Anida ur tezmireḍ ara ad tewteḍ mmi-k. Anida ur tezmireḍ ara ad tɛeggḍeḍ f mmi-k. Anida yemmi-k ma yebɣa ad k-ixdem zzkara, ad iɣer le 17, ad iruḥ la police, ad s-yini: "Iwet-iyi baba neɣ tewwet-iyi yemma." Ɛni la police, ɛni ad ṭṭlen ad ẓren ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb neɣ? Non, aqcic yettwat, un enfant battu, ah, wa xaṭi, aya, lḥebs, akkit, la justice, akkit, et cetera. Ce qui veut dire, au fait, ass-agi-nni, l'État français, par exemple, qqaren i lɛibad, ad wen-nekkes les allocations familiales parce que dderya-nwen ur ttwaṛebban ara. Amek iḍelli txedmem-d la loi anida ur nezmir ara ad newwet dderya-nneɣ, ur nezmir ara ad nɛeggeḍ f dderya-nneɣ, ass-agi teqqarem ur nṛebba ara dderya-nneɣ. Donc, il y a un dysfonctionnement étatique. Ça veut dire, d lḥukuma i iɛemmden belli dderya ad ffɣen akken i d-ffɣen tura. À un certain moment, anida un jeune, par exemple, ur ixeddem ara, donc, tagi ad wen-d-xedmeɣ une comparaison la prochaine fois, ad twalim d lɛali-tt mliḥ, mliḥ. Donc, ur ixeddem ara, baba-s d yemma-s as-qqaren tura meqqar ruḥ ad d-tegreḍ iṣurdiyen, mačči d nekkni ara k-d-ittaken. Heureusement, le système n Fransa, lɛebd ma ixeddem neɣ ur ixeddem ara, le RSA, le revenu minimum d'insertion, et cetera. Sauf que c'est pas suffisant bac ad iɛic weqcic akken yebɣa ad iɛic. Donc, d acu ara yexdem? Ad ikcem dans la débauche, soit ad izenz lkif, soit ad izenz aynat, soit, le fait ad ikcem ar wayen nniḍen. Donc, la plupart les immigrés ttaggaden belli dderya-nsen, justement, ad kecmen deg la débauche. La débauche-agi, nenna-d lkif, d ẓẓeṭla, akk, et cetera. Ad znuzuyen, mbeɛd ad kecmen lḥebs et tout. Juste entre parenthèses, zik dagi di Fransa, lɛebd imi ara yekcem lḥebs, yetteffer. Tura imi yekcem lḥebs, ad d-yeffeɣ, ad s-iqqar, wa kecmeɣ nekk lḥebs. Ça veut dire, tura c'est un caïd. Yekcem lḥebs, yeffeɣ-d, yeffeɣ-d, c'est un caïd. Tamurt, akken i tetteddu, ar din i tetteddu daɣen. Donc, nekkni, tellement nugad, azul fell-awen merra, semḥet-iyi kan ma ur ttarraɣ ara. Donc, les immigrés dagi, tellement ugaden merra belli dderya-nsen ad ffɣen di la débauche, parce que ur nezmir ara ad nɛeggeḍ fell-asen, ur nezmir ara ad newwet. Di tmurt, ah, wah, iklakiḍen n lkawiču, atiyun n lkawiču, ẓriɣ d-iniɣ tura sɛiɣ les traces, tiyita n yemma i tt-iṛḥem Ṛebbi, klakiḍen akk et tout. Donc, dagi di Fransa, ur tezmireḍ ad txedmeḍ absolument rien. Yerna, ma d agla aqcic yeddemandi-ak-d lḥaǧa ur s-tt-id-tefkiḍ ara, ad iɣer juste le 17, le 17 ad d-ruḥen la police, tewteḍ, aya, ad nawi mmi-k, ad t-nplasi dans une famille d'accueil, et cetera, et cetera. Donc, amek i qqaren les immigrés à un certain moment, qqaren-as, ad nawi dderya-nneɣ. Tura imi meẓẓiyit, ad ten-nawi ɣer tmurt, d'ailleurs, ma tṛumarkim, aṭas les immigrés i d-yewwin dderya-nsen, ǧǧan-ten deg yexxamen-nsen di tmurt. Acuɣer? Bac ad ttwaṛebbin s la responsabilité, ad ilin responsables, ad zemren i yiman-nsen ur ttkerriren ara ɣef wiyaḍ. Zik-nni dinna tella ẓẓeṭla, mais mačči aṭas, yella ukeyyef, mais mačči aṭas, yella ccrab, mais mačči aṭas. Mačči am tura, tura tchange cwiya lḥaǧa. Donc, l'immigré-nni ad d-yawi mmi-s parce que yugad la société dagini di Fransa, tenna-k ur tezmireḍ ad tewteḍ mmi-k. Donc, bac ad ṛebbiɣ mmi, mmi, ma d agla yetteffeɣ ɣer berra, yettwali yiwen, par exemple, yesɛa avilu, nekk ur zmireɣ ad s-d-aɣeɣ avilu, ad k-yini acuɣer ur sɛiɣ ara avilu? Sɛiɣ, ur sɛiɣ ara, sɛiɣ, amek baba-s yesɛa, kečč ur tesɛiḍ ara, amek netta uɣen-as, nekk ur yi-d-uɣeḍ ara, acu ara yexdem, ad iruḥ ad d-yaker avilu, neɣ ad iruḥ ad d-yaker iṣurdiyen, neɣ je ne sais pas quoi. Et donc, ad tewteḍ, ad k-d-yawi la police, ad teǧǧeḍ, yeffeɣ-ak-d d amakar. Donc, les immigrés ttawin dderya-nsen ar tmurt bac ad ttwaṛebbin s la responsabilité, ad ilin responsables. Donc, wid i yellan di tmurt, qqaren, ad nruḥ ad nawi dderya-nneɣ, ad ten-nesselk di tmurt, ad ruḥen ar Fransa ad ɛicen dinna. Ufan-t win i yettɛicen dagi. D adɣaɣ-nni, adɣaɣ aẓru-nni i wen-d-nɛeggen zgelli. Imi yella en pleine nature, iqqar wa ikecmen ar waman, ikcem ar waman, iza yuxaṭ ad uɣaleɣ ar dinna. Donc, immigré ass-agi yebɣa ad iceyyeɛ mmi-s ar tmurt neɣ yelli-s bac ad tettwaṛebbi dinna. Ass-agi-nni, immigré, win yellan deg tmurt, as-yini acu ad tesselk arraw-iw, ad ten-awiɣ ɣer Fransa, neɣ ad ten-awiɣ ɣer l'Europe. Donc, a wladi, neḥṣel. Bien sûr, dans tous les cas, d l'Europe ay axir, ula ma tamurt, acu ad d-nini. Sauf que, nekkni, nesɛa zik une image di tmurt belli tella une grande responsabilité, anida aqcic yesɛa, nekkini, cfiɣ-d à l'âge de 14 ans, commencé xeddmeɣ. Ass-agi-nni, llan, je pense, llan ariḍa, 10 snin, 11 n sna, xeddmen ariḍa. Llan wid i ixeddmen tafellaḥt, wid i yettɛawanen imawlan-nsen, deg tḥanut, znuzuyen, et cetera. Azul, peur n'évite pas le danger. Ah, bien sûr, ça c'est sûr et certain. Donc, nenna-d, ass-agi-nni, la société, ama di tmurt, ama dagi texṣer. Zik neqqar-as ad nawi dderya-nneɣ ar tmurt, akken ad ttwaṛebbin, ad ilin responsables. Tura, nuɣal, imi ara neṭṭalay merra, par exemple, d acu i iḍerrun di tmurt, anida nenna-d plusieurs fois, nenna-d la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. Ass-agi-nni aqcic ma ur yufi ara lxedma, d la faute n lḥukuma, alors que wid i yesɛan les entreprises d Leqbayel, donc mačči d lḥukuma i s-yeggumman ad ixdem, ulac lxedma, neɣ ur yebɣi ara ad t-yeṭṭef lɛebd-nni. En même temps daɣen, ma ulac lxedma, parce que tella rrecwa, parce que yella flan, yella flan, ma tessneḍ flan ad tɛeddiḍ, ma tessineḍ ara, mais ça tourne autour de Leqbayel-nni kan. Ça veut dire, lḥukuma, elle est loi, tfehmem-iyi-d. Mačči d-heddreɣ akkagi, heddreɣ ɣef la responsabilité. Dagi di Fransa, anida lḥukuma ur d-teggar ara iman-is. Mecka ara nruḥ ad nexdem un CV dans une entreprise, ad nruḥ ad t-nceyyeɛ, l'entreprise-nni ma teqbel-aɣ-d ur teqbil ara, ur s-neqqar ara d la faute n lḥukuma, imi ur d-iqbil ara umɛellem-agi-nni. Donc, dagini, c'est l'entreprise, ad txedmeḍ un CV, nessawaḍ même des fois anida neskiddib f l'adresse i nesɛa. Lɛibd i yezdeɣ deg la banlieue, ad nuɣal arma d tinna i d-nnan akkenni, l'éducation-nni, anida lɛebd, les jeunes i d-yekkren deg la banlieue sɛan une très mauvaise image, une très mauvaise, sraɣayen ṭumubilat akk et tout, c'est de la contestation, tout simplement. Et donc, ad netrici, ad nexdem l'adresse n yiwen i nessen deg Paris, axaṭer Paris, zeɛma, c'est plus développé, plus calme, plus tranquille, akk, et cetera. Donc, nettrici. Donc, comment se fait-il, nekkni dagi Fransa, ad nexdem un CV, neɣ ur nufi ara lxedma, Allah ɣaleb, ad s-nini ur sɛiɣ ara zzher, neɣ amɛellem-nni yeggumma yeṭṭef, acuɣer di tmurt ad tufiḍ ara lxedma, ad teqqareḍ d la faute n lḥukuma. Donc, c'est la responsabilité i k-id-nenna toujours a Riḍa. Allez, je trompe, en France, ils vous donnent l'argent pour acheter tout pour les enfants, mais les parents cachaient l'argent pour les ramener au bled. Et donc, nenna-d, dagi di Fransa, bien sûr, c'est le système social. Le système social dagi di Fransa, yexdem en sorte à ce que win yesɛan ad iɛic, win ur yesɛin ara ad iɛic. Jamais ad tesleḍ yiwen yemmut deg ccḍer di Fransa. Ad truḥeḍ ad teqlibeḍ les poubelles, ad tafeḍ d acu ara teččeḍ. Tagi ɛad tura, ma ulac au pire des cas. Oui, moi aussi, Tariq, à 12 ans, on travaillait dans le champ de mon père. Exactement, a Naǧib. Kif kif akk. Nleqḍ azemmur, nruḥ nekrez, nruḥ nɛebba iɣyal, et cetera. Donc, nenna-d ass-agi-nni, tella juste une responsabilité individuelle et une responsabilité collective. Hedreɣ-d yakan f wannect-agi-nni kan, hedreɣ-d yakan fell-as. Donc, ass-agi-nni, nenna-d anwi i iṛebban dderya-s dagi di l'Europe. Yiwen ma iṛebba dderya-s di l'Europe. Ad uɣaleɣ ɣer tmurt, tura ad d-iniɣ wi iṛebban dderya-s di tmurt. Tura, mi ara teṭṭaleḍ, par exemple, argaz, il est dans la contestation. Tout le temps, il conteste, il conteste. Mmi-s-nni, d acu ara t-id-isker? Ad t-id-isker la contestation. Ce qui veut dire, argaz-nni, mi ara ihedder deg uxxam, ad s-yeqqar, wa, xdem akka, wihin akka, wihin akka. Mmi-s-nni ad itbeɛ l'image n baba-s. C'est pour ça, tura, par exemple, di tmurt, nekcem merra di la politique, nettu le social et le culturel. Donc, ass-agi-nni, ma d agla, tenniḍ-as yiwen, arraw-iw, wala kecmen akk deg la politique, c'est kenwi i ten-id-iṛebban. Est-ce que d imawlan, neɣ d la politique i ten-id-iṛebban? Tfehmem-iyi-d a wladi? N'empêche que, nhedder-aɣ d yiwen zgelli d aqbayli, d acu i yi-d-yenna? Ini-ak zik-nni, nekk cfiɣ-d asmi tella le MCB, le Mouvement Culturel Berbère. Ihedder-iyi-d f les années-nni 30 akk et tout. Nniɣ-as oui, ini-ak même Leqbayel akk zik ferqen, illa le FFS, illa le RCD, parce que zik des partis i nesɛa. Nniɣ-as oui, nniɣ-as nefreq, parce que ma yella le FFS weḥd-s, neɣ le RCD weḥd-s, izmer ad ixdem lbaṭel, yiwen ad ihedder. Mais le FFS ad yettɛassa le RCD, le RCD ad yettɛassa le FFS. Nniɣ-as c'est bien ad yili taɛessast-agi akk n gar-asen akk et tout. Yefka-yi-d un autre exemple, yenna-yak zik-nni, yenna-yak ccwayex, yenna-yak zik-nni ttṛebbin dderya-nneɣ. Yenna-yak tura ccix, la récréation ad yettkeyyif, aqcic à côté ad yettkeyyif. Yenna-yak ur tezmir ara même pas s-yini. Nniɣ-as parce que zik imawlan ad ẓren iwet-it ccix, ad iruḥ ccix, ad iruḥ aqcic-nni ad s-yini baba iwet-iyi ccix, ad s-yini acuɣer i k-iwet, d acu i txedmeḍ? Nniɣ-as tura ad yaweḍ kan s-yini baba iwet-iyi ccix, yyaɣ tura nruḥ nẓer ccix-agi-nni. Donc ass-agi-nni, lɛibad, ccwayex, ils s'en foutent complètement deg dderya-nneɣ. Ass-agi-nni, nekkni, en quelque sorte, on s'en fout deg dderya-nneɣ. Ce qui veut dire, au fait, wara iɣ-rebbin tura dderya-nneɣ. Et donc, ad uɣaleɣ arma d la base n wayen i d-nniɣ, nekkni zik les immigrés, cfiɣ-d am ass-agi-nni, anida qqaren-iyi-d nekk ad awiɣ arraw-iw, ugadeɣ ɣef iyi-d-ffɣen akkagi-nni, ugadeɣ ad ffɣen akka, ugadeɣ ad ffɣen akkagi-nni, ad ten-nawi ar tmurt, ad ten-id-nṛebbi dinna, asmi ara d-imɣuren ciṭuḥ, ad ten-id-nerr ar dagi-nni. Ce qui veut dire ad ẓren lmeḥna deg tmurt, bac ad d-leḥqen ar dagi-nni. Donc, nekkini tura cwiya d-hedreɣ, n'oublie pas la femme kabyle et arraw-is a Ṭariq. Terfed arraw-is. Nabil, ur d-nniɣ ara ur rfiden ara, ur d-nniɣ ara tameṭṭut ur terfid ara arraw-is, xaṭi. Nniɣ-d juste belli yiwen ma iṛebba dderya-is deg la société actuelle. Nhedder-d à partir de 2000, 2015, et cetera. D'ailleurs, dagi di Fransa, ad wen-d-xedmeɣ un live, mais s tefransist, je vais m'adresser à Marine Le Pen, et je vais m'adresser aussi merra i wid i ixeddmen la politique sur la haine. Acuɣer? Parce que zik-nni, le racisme yella deg wul, après yuɣal deg uqerruy, après yuɣal deg uqemmuc, après tura yettɛedday deg même deg la télé. Imi ara k-inin l'incitation à la haine raciale. Il est puni par la loi. S'il est puni par la loi, acuɣer i d-tettɛedday deg la télé? Acuɣer? Parce que, tout simplement, llan, c'est des racistes, sɛan des chaînes de télévision, et ben, sɛan le pouvoir, ben, heddren d ayen i bɣan. Mais, anida tella la justice? Et donc, la justice, c'est ça le vrai problème de la société, non? Voilà. Et qu'on ne peut pas éduquer notre enfant en France ou ailleurs parce que on a deux pays et généré dans notre cerveau. Ça n'a rien à voir, yeɛni, leḥmala idurar. Ça n'a rien à voir, acuɣer? C'est pas, win qqaren-as acculturation. L'acculturation, ça veut dire, mara ddukklent les deux cultures. Win qqaren l'acculturation. As truḥ la culture n dihin, as truḥ la culture n dagini. Donc, le problème-agini, ur d-ikki ara parce que nesɛa la mentalité n la mentalité, parce que c'est les lois. C'est la loi. Arumi ass-agi, neɣ un Français ass-agi, même mačči s la nationalité, yesɛa deux choses. Yesɛa des obligations et des devoirs. Un devoir envers la nation, envers les autres, et ça a aussi des obligations daɣen. Tfehmeḍ-iyi? Les obligations et les devoirs. C'est de mon devoir de faire quelque chose de bien, neɣ de faire quelque chose deg wayen ad yawin i la société. Les obligations, je suis obligé de faire. Tfehmeḍ-iyi? C'est ça la différence. Donc, mi ara tettɛiceḍ di tmurt, tesɛa les lois. Anida heddreɣ d yiwen daɣen, d arumi daɣen, yenna-yi-d wi Aɛraben ḥemmlen juste ad awin iberkanen, tout ça. Nniɣ-as non, nniɣ-as d Fransa i d-ixemmen les lois-agi. Fransa tenna-k win ur yesɛin ara les moyens, il a le droit ad yawi. Donc, ma yella Aɛrab ifaq-d aberkan, ifaq-d arumi, toujours deg nniya-nni kan, nniɣ-as Allah ɣaleb, ula kenwi fiqet-d. Mačči d la faute n Waɛrab i d-ifaqen, neɣ la faute n uberkan i d-ifaqen. Donc, kenwi tegnem, tegnem. Si vous avez droit, monsieur, vous avez droit. Si vous n'avez pas droit, vous n'avez pas droit. Tout simplement. Ha-tt-a. Donc, voilà, a wladi. Donc, inwa, ad wen-d-xedmeɣ live-agi-ni, parce que wen-d-nɛawed yiwet lḥaǧa kan. Ad d-uɣaleɣ ɣer wagi-ni. Acuɣer i wen-d-wwiɣ Spider-Man? Wwiɣ-t-id exprès. Spider-Man-agi-ni tura, aṭas n lɛibad i yenwan uɣalen c'est des Spider-Man. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, ufan les Spider-Man-agi-ni tura, d les complotistes, wid i d-hedreɣ tikkelt iɛeddan. Lɛibad ad uɣalen ma d dderya-nni. Lɛibad-agi tura, i tt-iskarayen akka-agi-ni tura deg ccɛeb, les racistes-agi-ni akk, et cetera. Heddreɣ-d f Iṛumyen akk, et tout. Mais f les nations akk, heddreɣ-d merra. Ccɣel am akken i ẓeṭṭen, amek i s-qqaren, lexyuḍ-nni n tissist, tasna, la, mačči amek i s-qqaren deg taritin-a, acu kan. Lexyuḍ-nni n tissist, aya. Ẓeṭṭen-ten. Ẓeṭṭen-ten wid-nni parce que lexyuḍ-agi ttqeṭṭɛen. Donc, lɛebd, ma d agella, ad d-iḥekku ḥaca f racisme, ḥaca f lkara, ḥaca f lmacakil, ḥaca f les problèmes. Labudda netta ɣur-s, ass-agi, peut-être ahat irbeḥ d iṣurdiyen, peut-être ahat irbeḥ des lives, peut-être ahat irbeḥ des commentaires, irbeḥ des j'aime, irbeḥ le nombre de vues. Sauf que, tissist-agi-ni, ad tuɣal ḥaca ma teṭṭef mmi-s. Ad teṭṭef. Parce que, ass-agi wen-d-sfehmeɣ ḥaǧa-agi très simple. Ass-agi lɛebd, ma yesɛa iṣurdiyen. Ma yella yesɛa iṣurdiyen, yeḥrec tiskariyin gar medden, yerbeḥ-d iṣurdiyen. Ass-agi yesɛa iṣurdiyen, yesɛa dderya-s. Iṣurdiyen i d-irbeḥ akken, yewwi-yas-ten-id i labɛaḍ. Labɛaḍ-nni, umbeɛd kra n wass ad d-ifiq belli yuker-it, belli yečča-t, belli yeskaddeb-as. Acu ara s-ixdem? Ad iruḥ ad s-yaker mmi-s. Ad s-yini efk-iyi ṭṭun, neɣ ur k-ttarraɣ ara mmi-k. Ce qui veut dire, ufan-t i d-irbeḥ yiwen s teḥraymit, ad idewwer, ad idewwer, ḥaca ma yerr iṣurdiyen-nsen kan. Alors, t'es encore là, Tariq, qu'est-ce que je t'avais dit? Ah, Dahbiya. Tesɛa Dahbiya. Tu dis des paroles sensées, bravo, Tariq. Tanemmirt a Naǧib. Donc, ad wen-d-iniɣ, la vidéo-agi meqqret tikkelt-agi-ni. Acu ad wen-d-ḥkuɣ, nɛawed la prochaine fois, ad awen-tt-id-xedmeɣ, aẓeṭṭa n tissist. Voilà, merci beaucoup a Naǧib. Ṣaḥit, aẓeṭṭa n tissist. Donc, s kra n wid i iẓeṭṭen aẓeṭṭa n tissist, ad ttwaṭṭfen warraw-is zdaxel. Nekk ad wen-t-id-inin, parce que Fransa, atan commencé heddren-d f le racisme ɛinani, anida ass-agi-ni i yettwawwaten. Ad wen-d-fkeɣ la différence de jeunes dagi deg Fransa. Iberkanen xeddmen, ceyɛen iṣurdiyen ar tmurt-nsen. Iɛraben, kif kif. Iṛumyen, atnad merra deg les bars, sekren merra. Mi ara ṭṭaliɣ les jeunes étudiants, les week-ends, ẓriɣ ad d-iniɣ ččurent les bars. Et donc, l'éducation. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen a wladi, et à la prochaine, ncallah, bqa ɛla xir. Et les complotistes, ahat win ara ken-iṭṭfen, ad ken-iṭṭef Spider-Man, Allah, ama yefka yiwen d tiɣrit. Allez, bqa ɛla xir a wladi.